Hola amiguitos, ¿cómo están? Bienvenidos a este nuevo video. En este video quiero que conozcan conmigo los colores, pero vamos a hacer una dinámica diferente. Quiero que lo conozcan, pero con estas frutas increíbles, ¿ok? Aquí hay frutas de 4 colores, por como ven aquí, vamos a empezar. Primero vamos a abrir esta cesta de frutas. Lo abrimos de esta manera. Muy bien. Vamos con la primera cesta de fruta y es del color rojo, que aquí dice red. Y red significa rojo en inglés. Aquí tenemos 3 frutas por lo que estamos viendo. Vamos a empezar una por una. Aquí está esta tabla para cortar que es de color verde, que la utilizaremos para picar. Muy bien. Ahora sí vamos a empezar con la primera fruta y es una manzana. La manzana es color roja, por eso está en esta cesta. Muy bien, vean la manzana. La manzana es una fruta con mucha vitamina y nos ayuda a ser muy fuertes. Vamos a empezar a cortar muy bien. Ya cortamos la primera fruta color rojo. Vean cómo esto ha quedado de increíble. Ahora vamos con la segunda, que es fresa. La fresa, como ven, también pertenece al color rojo. Muy bien. Ahora empezamos a cortar. Muy bien, ya tenemos la segunda fruta que cortamos de color rojo. Ahora nos falta la última, que es la sandía. Sí, chicos, la sandía también pertenece al color rojo. Cortamos por la mitad y listo. Ya tenemos todas las frutas de color rojo picadas en esta bandeja, ¿verdad? Pero ahora lo vamos a pasar a otra bandeja para empezar a organizarlas color por color. Aquí está la bandeja. Muy bien. Lo mudamos para acá con cuidado y lo empezamos a organizar. Ahora vamos con la segunda cesta de fruta que es del color amarillo. Vamos a conocer estas frutas de colores amarillos por como ven en esta cesta. Muy bien. Aquí tenemos la primera fruta que es la banana. La banana pertenece al color amarillo por como están viendo. Cortamos por la mitad y listo. Ahora vamos con la segunda fruta que es el limón. Una fruta cítrica pero muy deliciosa para hacer limonada. Ahora vamos con el mismo proceso, lo cortamos por la mitad y listo. Esto lo estamos cortando para hacer una rica ensalada de frutas. Muy bien. Ahora vamos con la última fruta color amarilla, que es el mango. El mango también pertenece al color amarillo. Muy bien, cortamos también por la mitad. De esta manera, creo que está un poco duro. Vamos a hacerlo un poco con más fuerza. Y listo, muy bien. Así tienen que quedar estas maravillosas frutas cortadas. Vamos ahora a mudarlos para la otra bandeja. Muy bien. Aquí está el mango, el limón y la banana. Aquí está la bandeja. Vamos a mudar todo esto acá. Muy bien. Acomodamos y listo. Ya casi terminamos. Ya solamente nos falta 2 cestas de frutas de colores diferentes. Vamos con la tercera. Abrimos con fuerza. Muy bien. Vamos a empezar con estas dos. ¡Wow! Vean estos colores tan maravillosos.
Empecemos con el color naranja. Les confieso que este color es uno de mis favoritos. El naranja, unos colores esplandecientes. Vamos a empezar a cortar la primera fruta y es la naranja. Muy bien, ahora cortamos por la mitad. La naranja es una de mis frutas favoritas ya que es una gran fuente de vitamina C. Muy bien, ya cortamos la primera fruta que es la naranja. Vamos con la segunda que es zanahoria. La zanahoria ya viene siendo una verdura. La zanahoria sirve mucho para mejorar la vista. Muy bien, para que no nos salga ninguna enfermedad y no quedemos un poco ciegos. Muy bien, cortamos con cuidado y listo. Ya tenemos naranja y zanahoria. Vamos con la tercera que es la papaya. Una fruta muy deliciosa para comerla en pedazos o también se puede hacer un delicioso jugo de papaya. Muy bien, ya tenemos esta bandeja lista de color naranja. Muy bien. Ya sabemos los colores que estamos viendo acá. Este es el color naranja. De igual vamos a repasar cuando traiga la otra bandeja. Muy bien. Por como ven, esta bandeja está casi lista, que es la bandeja de las frutas de colores. Aquí está el color rojo, el color amarillo y este que estamos organizando que es el color naranja. Muy bien. Organizamos con cuidado. Muy bien, volvemos a repasar. Aquí está el color amarillo, el color rojo y el color naranja. Ahora vamos con la última cesta que viene siendo el color verde. Un lindo color. Muy bien. Vamos a empezar a cortar las frutas de este maravilloso color. Y empezamos con la pera. La pera viene siendo hermana de la manzana, muy bien, solo que la manzana es roja y la pera es color verde. Cortamos por la mitad de esta manera y listo. Ya tenemos la primera fruta color verde cortada. Ahora vamos con la segunda fruta que viene siendo el kiwi. Muy bien. Vamos a cortar este kiwi por la mitad. Muy bien, listo. Ya tenemos este maravilloso kiwi cortado. ¡Guau! Esto va a ser una bandeja con mucha fruta de muchos colores. Se ve tan divertido. Y por último tenemos el aguacate, que viene siendo el famoso potasio. Muy bien. Y listo, chicos, ya tenemos la última bandeja de color que viene siendo la bandeja de la fruta de color verde. Ahora terminamos de organizar la bandeja de frutas de colores para que vean lo hermoso que se va a ver, cómo resaltan estos maravillosos colores. Recuerda que hacemos esta dinámica para que aprendan un poco de los colores y nos ayudamos con las frutas para que sea un poco más divertido. Y si les gusta este tipo de video, déjennoslo saber en los comentarios. También dándole me gusta y compartiendo, porque puede compartir estos maravillosos videos con sus amigos. Aquí, como ven, ya tenemos las 4 frutas cortadas, que es el rojo, el amarillo, el naranja y el verde. Gracias por acompañarnos.